Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silaq nggih, kalau saya bilang ibu, ibu jawab, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alana minan nasihin wal muta'allimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang dewek hormati, kita sama-sama muliakan, takzimi Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Nurdin Salim. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah, amin. Diberikan sehat walafiat, amin. Murah rezeki, amin. Serta apa yang dicita-citakan dalam dunia, yayasan serta majelis taklimnya diberikan ridha dan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisyaril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lama tiang tidak jumpa dengan pelungguh dah. Setelah jumpa mangkin, ternyata ibu-ibu tetap cantik. Alhamdulillah. Dalam pengajian saat ini, mudah-mudahan Bapak Ibu yang hadir saat ini, ada masalahnya, mungkin masalah penyakit atau kurang sehat, dengan ngaji diberikan sehat walafiat. Amin. Mudah-mudahan yang hari ini ibu ada bawa masalah susah, urusan dunia maupun apapun, dengan hadir ngaji diberikan jalan keluar masalah yang dihadapi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ngaji niki pada dasarnya tujuannya adalah tazkiratan liman yakhsya. Yaq peringet diri karena lupa. Lueq dengan lalo ngaji sembahyang ndeq. Lueq dengan lalo ngaji, ndeq ndait petehe sekediq-kediq jamaah. Karena apa? Karena dia tidak pernah mengamalkan agamanya, dia lupa mengamalkan agama. Sehingga jelo niki, tiang ketemu dengan pelinggih senamian, saya memberitahu bapak-bapak dan ibu-ibu tentang perjalanan kehidupan tiang pelinggih senamian. Perjalanan irup tiang pelinggih senamian berawal dari detik, detik menjadi menit, menit menjadi jam, jam menjadi hari, hari menjadi minggu, minggu menjadi bulan, bulan menjadi tahun, tahun akhirnya berangkat ke alam kubur. Nah, ini yang harus kita ingat hari ini. Pada akhirnya, pelungguh mungkin bangga hari ini, teicanin panjang umur isiq Allah Subhanahu wa taala. Merasa panjang umur 2023. Namun pelungguh tidak sadar makin dekat dengan kematian. Umur makin panjang, namun kubur makin dekat. Makanya anak-anak muda boleh bernyanyi. Apa katanya anak muda bernyanyi? Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia. Unin kanak bajang. Kanak bajang adeq 15 tahun. Lamun ibu-ibu saq congang, bapak-bapak saq wah rambok, apa nit menyanyi? Dekat kuburnya, dekat kuburnya, dekat kuburnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Nah, banyak orang tidak ngaji karena lupa mati. Banyak orang ngaji karena mun paran diriq masih bajang. Coba jelo niki saq merase toaq angkat timah. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah silaq niki nggih, masya Allah. Bapak-bapak jaq den bani ngengat, den bani ngangkat. Subhanallah. Nah, mangkin eleq pengajian saq mangkin niki, tiang mau menyampaikan, lamun wah toaq, kadit saq bekedek kance dengan toaq, kadit saq bepakean pakean toaq, kadit saq sembayang sembayang toaq, akhlak akhlak toaq. Anuq lueq dengan toaq, kanak kancen bekedek. Anuq lueq dengan toaq, lalon belayang. Anuq lueq dengan toaq, kadu londres. Masya Allah. Nah, dalam pengajian saq solah mangkin niki, tiang mau mengajak sama pelungguh de senamian, kadit saq tao amalan-amalan jari dengan toaq. Sehingga mangkin tiang mau menyampaikan ada kata ulama, kadit saq jelo niki dendeq bae toaq umur laguq sit perasaq diriq masih bajang. Napi basen ulama, wa qila Ibrahim bin Idham. Saran ulama niki adalah Ibrahim bin Idham. Napi basen jamaah? Wa iza ra'aitumun nas masgulina bi amrid dunya fastagilu bi amril akhirah. Lamun serminan jelo niki, kanak bajang ngurus dunie, kanak bajang lalo boyaq kepeng, kanak bajang lalo boyaq melen sen beli montor, melen sen beli keriun, melen sen beli kalung. Lamun ite saq wah toaq, yat urus alam akhirat. Ape boyaq toaq ni? Wah ndeqn araq. Ibu? Ha illallah Muhammadun. Wah de kanak. Wah de dedare. Wah de nyeloeq. Wah doang. Timan mentie kebodo dan mamiq-mamiq. Wah bajang. Wah endah entan laeq ngocek-ngocek bemontor masih. Nah, nit saq toaq sini naraq balung, tapun ndeq tao kembe-kembe jamaah niki silaq. Masya Allah, subhanallah. Nah, jelo niki silaq. Yam lalo boyaq dunie, wangkah tekanggoq siq dunie. Am lalo nowong ndeq naraq dengan kanggoq, oh. Imam mele lalo nowong, geracis unyin jen kanggoq. Geyacis bapak ngiyu juang nem tekanggoq. Lan mate laun tetengah bangket jamaah niki silaq. Am lalo nowong engkah tekanggoq. Yam lumbar juk Malaysia jari TKW engkah lulus medikal. Baru telecok doang wangen tut. Berembe tata lulus medikal silaq. Bapak-bapak lumbar juk Malaysia wangkah tekanggoq. Yam lalo nowong engkah tekanggoq. Wah, ndeq naraq tata tekanggoq. At milu ngerenet engkah tekanggoq. At milu meno meningkah tekanggoq. Meq berembe yaq tentan silaq. At lalo nowong juk neneq. Mbe tet nowong juk neneq? Ngaji bilang jelo Ahad. Ngaji mbe tet ngaji. Laguq dendeq ngaji bedean ulama. Karena nu lueq dengan ngaji, demen ndeq tuan guru dateng nyebeng. Lamun tuan guru dateng, hayo, hayo, undingan. Lamun tuan guru, entan silaq. Dose yaq mauq ngaji, lamun ngaji bedean ulama. Jelas. Sai-sai ngaji, ane mecongok bae padetan ganteng masih juaq. Allahu Akbar. Demen ndeq ustaz dateng jaq mulai entekon. Entan tokon. Allahu Akbar. Nah, niki silaq. Ndeq tekanggoq nowong siq dengan lain. Nini tem lumbar nowong. Jelo Ahad lumbar nowong, mbe saq taoq naraq dengan lalo ngaji. Lumbar nowong. Ndeq jaq bau jari TKW, jari TKW neneq. Ndeq tegaji laguq Honda mauq. Napi aran Honda? Honor dari Allah. Tenang, lamun ngaji. Oh, leq ngaji wajib sehat, oh, leq ngaji wajib senang. Leq dalam pengajian te pengelelean. Ndeq mulaq setel film doyok langsung. Nah, niki silaq, hadir saq jelas silaq niki. Masya Allah, ini kan yang hadir ini tua-tua araq lime dedare. Emparaq ndeq ngeleng leq oneq niki. Sang araq yaq bau kedip-kedip niki jaman niki silaq nggih. Masya Allah. Ah, niki silaq. Yang pertama, sudahlah. Lamun saq toaq ni adeq, kanak bajang boyaq dunie, ite sawah toaq jaq akhirat yaq boyaq. Masih juaq timaq malelah lalo begawean, araq sesuap yaq tame. Timaq mamele beli ape-ape, wah, ndeq araq dengan kanggoq. Hei, ane silaq Bapak, ngaji be silaq, ane ibadah be silaq. Kade saq sadar jelo niki, aku ni wah toaq, ndeq semel ndeq ngaji, aku ni wah toaq, ndeq semel ndeq sembahyang. Ninggaqn kemelen, bonceng kenteh lalo moye, uni silaq niki. Kade saq dendeq baraq niki. Akhirat, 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 akhirat. Silaq jamaah niki silaq. Niki, yang pertama, agar kita sadari diri kita ini tua, lamun wah toaq niki adeq kanak bajang rekeng kepeng, kanak bajang ape saq melen gaweq siq kanak bajang, ite sawah toaq niki jaq akhirat sudah. Akhirat wasilah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, jamaah, wa iza istagalu bituzayyinu zawahirihim, fastagilu bituzayyidu bawatinikum. Lamun serminan kanak bajang urus luah, ite urus dalem. Batin terus. Adeq kanak bajang bekincu. Anu paut. Toaq-toaq bekincu jeweh ruen. Ndim nyocok. Nah, base lauq be silaq aneh. Timaq mamele pebeaq bulu bapak ndim nyocok. Aneh. Adeq. Ndeq tao ne bedalil ibu-ibu. Adeq, ndeqman tao sere nges, sere toaq jebeh due lamun beanu niki silaq. Niki silaq. Ini pengajian, ndak usah ditentang. Iya, kebiasaan ndeq tao ndeq betentang, ndak usah. Karena orang ngaji itu sami'na wa ata'na, eneng bae ndeq bele-bele diriq silaq. Dosa kita dapati. Ndeq biase meno jamaah niki silaq. Ingat-ingat, silakan batin yang diurus. Dendeq adeq kanak bajang bepupur muen, ite atit yaq pupur. Adeq kanak bajang berebonding, ite atit yaq rebonding. Adeq kanak bajang beparfum, ite parfum ate. Subhanallah. Ni masya Allah, toaq-toaq melen saq setil bae. Adeq luah biase-biase. Laguq lamun leq dalem atit niki selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun toaq, lueqan zikir. Lamun toaq, lueqan istighfar. Inget-inget, Ibu. Niki araq dalam sebuah hadis tiang temukan, masya Allah. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang tiang pelinggih senamian saq masih irup leq dunie niki. Berembe-rembe yaq kepacu, timaq majari tuan guru, timaq majari ustaz, timaq tetep ngaji bilang jelo. Ndim ye ini bersih jamaah. Karena kembeqin, laeq iblis, ye gen saq nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, icanin irup ngoneq leq dunie ne, tangguhan irup, teicanin irup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai dengan yaumil kiamah," saran iblis niki jamaah. Tetapi dia bilang napi jamaah dalam kitab niki, "Lamma anzarallahu iblis, qala, wa izzatuka la akhruja min qalbi ibni Adam, ma dama fihi ruh." Apa katanya jamaah? Ingat-ingat, ie unin iblis besumpah leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, la akhruju min qalbi ibnu Adam ma dama fihi ruh." Ndeq ie sugul eleq atin manusie niki selamen nyawe masih araq leq badan. Imam ki ngaji, iblis tu dalem. Lueq dengan ngaji, solen ngaji ngeromon kene, kesekadan engkah tuan guru tie. Iblis tu dalem. Ndeq miaq selamet, enget-enget. Ndeq mate icanin selamet siq Allah. Karena leq dalem aten tiang senamian, la akhruju min qalbi ibnu Adam hatta yakhruju ruhu min jasadih. Ndeq giaq sogol eleq aten anak Adam no, lamun ndeqman sogol nyawen eleq dalem awak. Ape-kape semai sembayang girang ngeromon, ngaji girang ngeromon, ngaji girang ngeraos, tu dalem taon. Deq meta sembayang kan, abi, aruan, aruan, aruan. Nun, sila jim jamaah. Deq meta ngaji ape ni? Hei, kepanasan, kepanasan, kepanasan. Nun, ini ki. Iblis di dalam hati kita selalu ada bagi tiang paling gede senamian jamaah. Sehingga masya Allah. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, "Wa izzati la amna'uhumut taubati ma damat arwahim fi ajsadihim." Laguq enget-enget iblis. Selamen masih awak, selamen masih awak kan benyawe saran anak Adam no. Ndeq bae ndeq terima tobat, pira-piran mele tobat. Nah, niki silaq jamaah, masya Allah. Pokok kayun tobat, piran-piran miaq tobat, wajib miaq teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq iblis dateng. Apa katanya iblis dalam kitab niki jamaah? "La aghwiyannahum ajmain." Laguq enget-enget neneq. Ndeq kepengen bahagie saq leq lanjut selapuq. Timan lalo ngaji ndeq kepengen bahagie, ndeq kepengen seneng. Timan ngaji bilang jelo, ndeq kepengen seneng. Sehingga iblis pun berkata jamaah, apa katanya? "La atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim." Enget-enget, ia goda anak Adam no, eleq julu, muri, kiri, kance kanan. Membe yaq langan. Embe to langan tegitik, kanan langan tegitik. Kanan langan nangkis, kiri langan tegitik. Julu langan nangkis, muri langan tegitik. Muri langan tegitik, julu langan nangkis. Jamaah niki silaq. Wah, ndeq naraq langan jamaah. Tetapi saat itu malaikat kasihan. Saq meni laluq tan tapiq siq iblis, anak Adam, umat Nabi saq leq lanjut tenomoq berembe ntan yaq teicanin selamet. Namun Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam kalimahnya, dia berkata, Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa katanya, apa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah? "Baqiya lil insan jihatul fauqi wat tahti." Mukadean eleq manusie no, jalan bawaq kance jalan atas. Adeqn seranget langan empat arah, tetapi Allah meninggalkan tiang pelsenamian jalan atas, jalan bawah. Napi jalan atas niki jamaah? "Fa idza rafa yadaihi bid du'a ala sabilil hudu." Jalan atas niki saq tesebut siq beliau balu niki, lamun manusie selalu berdoa kepada Allah atas jalan hudu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn wah bedoe. Lamun ndeq sakit ndeqn bedoe. Lamun ndeq susah ndeqn bedoe. Demen seneng jaq, sorry, bedoe, bedoe. Uning nyaman niki silaq. Lamun wah mulai sakit bodol dan sekediq mulai kene, ayo, ayo. Uning nyaman niki silaq. Jarang dengan bedoe. Lamun ndeq sakit kadang-kadang ndeq bedoe. Lamun ndeq susah kadang-kadang ndeq bedoe. Lamun ndeq jeleng kadang-kadang ndeq bedoe. Lamun ndeq bangkrut kadang-kadang ndeq bedoe. Silaq mangkin sehat berdoa, mudah-mudahan tetap sehat. Ande mah sugih, tetap berdoa, mudah-mudahan tetap sugih. Ande mah kembe mangkin, ande mah enges, berdoa, mudah-mudahan tetap enges. Ande mah bebalu, berdoa, mudah-mudahan tetap bebalu. Nengok sang din milih pada niki silaq. Nah, niki silaq jamaah. Jalan yang kedua yang ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kedua adalah wada waji alal ardi ala sabilil khusyuk. Yang kedua adalah ketika dia taruh mukanya di atas bumi, atas jalan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusyuk sembahyang. Makanya inilah gunanya tiang pelinggih senamian ngaji. kadit saq taon kene di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berembe tentang yaq lawan iblis niki, jamaah. Rasulullah menjelaskan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar." Harus lueq-lueq kene la ilaha illallah dan selalu beristighfar. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. La ilaha illallah. Harus lueq-lueq. Kembeqn, jamaah? Rasulullah bersabda, "Fa aksiru minhuma." Lueqan gaweq zikir, lueqan gaweq istighfar, purut saq masih irup leq dunie niki. Kembeqn, jamaah? Fa inna iblis laknatullahu qala. Karena iblis wan dateng juk Rasulullah dan dia berkata, napi unin iblis, jamaah? Katanya, "Halaktun nas bizunubi wal ma'asi." Muq binasean saq kereng lalo ngaji, juk to lanjut saq endah lait lalo ngaji no. Dua siq binasean, isiq ancuran, yaitu berbuat dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi iblis pun mengaku, jamaah. Apa katanya? "Wa ahlikuni bila ilaha illallah wal istighfar." Laguq aku no enggak siq yaq hancur hanya dengan zikir dan istighfar. Kedung saq kereng lalo ngaji, lueq-lueq zikir. Kereng saq lalo ngaji, lueq-lueq istighfar. Lueq dengan leq dunie ni anu mokoh, laguq inin saq abot lalo ngaji. Lueq dengan leq dunie ni anu kurus, laguq inin saq jelap lalo ngaji. Kejelapen lalo sembahyang, kejelapen lalo berjamaah, kejelapen yaq lampaq ngaji, padahal ie kurus. Jawabannya adalah, lamun dengan mokoh laguq jelap lalo ngaji, ternyate iblis di dalem kurus, jamaah. Ninggal menimpan iblis. Ie wah beleq to dalem, semaiq tandeq kasaq buit lalo ngaji. Iblis wah mokoh leq dalem ngasingan. Baraq base dengan toaq laeq, nim kasaq dosem, ndeqn dosem. Mule iblis leq dalem atem niki, serem maksiat, serem bedose, serem mokoh, serem mokoh, serem mokoh. Akhir beleqan iblis dait ite, abot lalo ngaji. Lamun ndeq wah maksiat jaq, timaq ngekoh-ngekoh, lalo ngaji, da, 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 da. Uni nen. Mut kasaq diriq lamun lalo ngaji, lamun girang istighfar kance la ilaha bareng-bareng. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Makanya Rasulullah kan bersabda, apa sabda Rasulullah sallam? "Jaddidu imanakum bizikrillah." Sembaru iman dengan zikir juk Neneq, dengan la ilaha illallah. Lamun mabuk lampaq ngaji, la ilaha illallah. Wajib pemerarat. Lamun mabuk sembahyang, petinju iblis no kene, la ilaha illallah. Ni saq ngandut-ngandut ni cobaq semprak dirim kene, la ilaha illallah. Ngaji tedem. Ah, sirik. La ilaha illallah. Engkah noq ngandut. Astagfirullahalazim. Ane ilmu ni jelo ni. Ilaq semprak iblis. Neneq kene, la ilaha illallah. Tedem, mama. Berasa semprak kan sekediq lasingan. Insyaallah. Jaddidu imanakum bila ilallah. Perbaharui imanmu. Hei, la ilaha illallah, raratan. Ni tetenaq zikir. Ayo, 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 ayo. Oh, ni, ni. Serem ngandut. Nah, silaq. Niki silaq hari ini. Mari, jamaah. Cuma hati-hati bagi ibu yang rajin ngaji. Ibu yang rajin ngaji, hati-hati. Jangan sampai sudah rajin ngaji, kita mungkin tidak maksiat. Kita mungkin tidak berdosa karena rajin ngaji. Mbe-mbe taoq pengajian ite doang leq julu. Demen araq kamera dada. Uni nan. Ah, niki silaq jamaah. Masya Allah. Demen leq motor, di kuda sini, lalo ngaji, lalo ngaji. Ya, lalo bae. Kene zaman niki silaq. Hati-hati. Ibu yang rajin ngaji, bapak yang rajin ibadah, hati-hati. Setan tidak bisa menggoda kita dengan maksiat, tetapi ada godaan lain yang diberikan oleh setan dan iblis. Apa katanya di sini, jamaah? "Falamma ra'aitu zalik." Lamun wah tetep pegitaqan zikir dengan ni. Ngaji nie-nie diriq ngaji. Sembahyang nie-nie diriq. Zikir nie-nie diriq. Ape nin iblis, jamaah? Ahlaktuk, napi aran? Ahlaktum bil hawa. Mulai sedaqan dengan hawa nafsu. Tetep em zikir, laguq hawa nafsu tetep araq. Tetep em lalo ngaji, laguq membedean ulama. Apik-apik jamaah niki silaq. Tetep em lalo ngaji, laguq wah dait. Nuni jamaah niki silaq. Ah, apik-apik. Ini yang pertama. Yang kedua, wahum yahsabuna wahum muhtadun. Teicanin ate, teketuk ate misi iblis. Ape ninen? Aku paling rajin, aku paling rapet kiliq Neneq. Unim kene diriq, ya. Tetep em zikir, tetep em ngaji, tegoda misi iblis. Aku paling pacu keleq lajut. Aku paling rajin ngaji ngeleq lajut. Apik-apik. Itu adalah jurusnya ibel. Apik-apik. Ngaji ndeq kanggo riaq, ngaji ndeq kanggo sombong, ngaji ndeq kanggo beda-bedaan dengan lain. Karena itu adalah salah satu daripada jurus iblis kepada ibu-ibu yang rajin ngaji. Em lalo maksiat ndak sempat karena lalo ngaji. At lalo berbuat dosa, kita ndak sempat karena kita ngaji. Laguq ie tam tegitik si iblis. Mulai side paling penter, side paling rajin, memulai ningas lampaq. Iblis sudah mulai menggoda tiang pelinggih senamian. Sehingga dawet hari ini kita hati-hati karena kita ini sudah tua, akan dekat dengan Allah, dengan akan kembali kepada Allah. Makanya tiang pelinggih senamian hari ini, lindungi diri dari iblis dengan zikir dan mari sekali, dengan zikir dan nah, silaq mangkin tiang titip sama pelungguh senamian amalan. Ternyata kalau ingin selamat di dunia niki, kita harus istiqomah. Wa illau istaqamu ala tariqah lasqainahum ma'an ghadaqa, manik Allah. Sai-sai tetep lampaq. Lampaq lalo ngaji, lampaq lalo berjamaah, tarekat maknanya jamaah, akan diberikan air makrifat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya amalkan jamaah. Ada satu pekerjaan, tetapi empat ibadah bisa kita lakukan. Apa itu jamaah? Dawamus salat, dawamul istighfar, dawamuz zikr, dawamud doa. Tetap sembahyang, tetap istighfar, tetap zikir, tetap berdoa. Berembe entan tie gaweq. Karena tetep tebaraq, tetep zikir, laguq ndeq tao gaweq. Tetep sembahyang, kecebol kecelap. Tetep istighfar, lamun kedantuk tut kena astagfirullahalazim. Lamun ndeq jaq, ah, sorry, uni jamaah niki silaq. Nah, mangkin supaya tetap kita amalkan, kerjakan satu perbuatan, empat ibadah terlewatkan. Pertama, pira-pira gaweq sembahyang, dendeq bae nganjeng, dendeq bae ngalih taom sembahyang, kecuali mengerjakan tiga pekerjaan. Dimem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Kerisaq penokol, istighfar telu kali. Zikir pira liut? Pira-pira zikir niki? Ndeq perlu kene 1000 karena lueq dengan 1000 zikir. Muni jamaah, embe taon diriq 1000 zikir. Berarti dia macam la ilaha illallah sekeq, la ilaha illallah due, la ilaha illallah telu. Ndeq wah enget Allah, samun enget adalah 1000 nih jamaah niki silaq. Nah, pire-pire zikir, zikrullah kasiran, menyebut Allah sebanyak-banyaknya. Ndeq bau 15, 17. Ndeq bau 17, 100, ndeq bau 100, satak. Silaq kerjakan. Setelah istighfar tiga kali, zikir pire pun juaq. Setelah itu baru berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget-inget, tolong, pirang-pirang sembahyang, dendeq bae engkah, dendeq bae tuis, taom tokol sembahyang no. Lamun ndeqman zikir telu kali, lamun ndeqman istighfar telu kali, zikir pire pun juaq, kance dendeq lupaq bedoe juk Allah. Mbe langan tame nerake. Aneh, lamun mele mate-mate ni silaq. Lamun telpon tuan guru ni wah tame surge tuan guru ni silaq niki. Pokok gawe. Ni gawe silaq niki jamaah. Ini tarekat yang saya titip sama pelungguh. Silaq kita yang sudah tua-tua ini, mari kapan sholat, istighfar tiga kali, zikir pire pun juaq, dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, Ibu? Nggih. Alhamdulillah. Nah, inilah amalan yang titip hari ini. Sekali lagi, baru satu saya sampaikan. Mu inget jelo niki, ite saq wah toaq niki, engkah urus dunie, wah mulai urus akhir. Si kedua, ite saq wah toaq ni, wah mulai engkah runguq zahir ni, batin wah runguq silaq. Timan ndeq naraq gigi, dendeq lalo beli gigi emas. Ane pokok saq begigi, anu atit be silaq niki. Sedekahan be juk ketih sema beli gigi no teh toloq silaq niki. Sehingga beli gigi no teh toloq. Ya jari sanggup lemaq leq akhirat. Base niki silaq. Masya Allah. Ane beruan berase nanti silaq niki nggih. Nah, mungkin itu saja penyampaian dari tiang jamaah. Mudah-mudahan ada maknanya. Sekali lagi, seluruh jamaah ini jangan sekali-kali ngaji membedakan ulama atau grup, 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 maka dosa yang Anda akan dapati. Lamun ndeq tuan guru ngaji Jawa nyebang, dosa yang mau silaq jamaah. Nah, ne congok, baik saya ngaji to. Sai-sai pokok saya datang ngaji, bahasa silaq niki. Itulah yang terbaik dalam kehidupan tiang pelisnamian. Amin. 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 Nah, dawek silaq, mudah-mudahan, nah, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah memberikan hidayah kepada kita untuk selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertobat kepada Allah, dan bersikap tua sesuai dengan ketuaan kita. Toaq dalam ibadah, toaq dalam bergaul, toaq dalam berkata, toaq dalam bertobat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.